Tibalay pi Islam banuan ba hilaran duk manila auti. Namar ba kansan-kansan di ko ni sa mga balayo tarik kita kadaw ngaru hapalay ko nang banuan sini. Iwan Marway mata. Hoy kinsa. Beli Iwan Marway. Ban ngan kanya no kan mo hakak ni banuan Tadaw sini. yula si pilale style han rai Islam na. Bu ham tas ngi. Bu badur mabang rus mabang. Thank you so much. Mentak sigi pina push ya. Gimana ya? Yang wawana jing tray. Mana jitre. Positively baik. Bas. Kani ka pelabat kon benjing tre. Hoy king wawana jing tray. Dia pi sa kumno ba. Layo tarik ben peni ka film jupi habi ju cinema. So kuman siya mo namar ba nilai up yang kani ka film mo release na do ajar kendai arko namar ni shoot how ajar kendai ni lambu release how ajar arko ting tang bala long kani ka covid mo ni kita kadaw minta ti nilai long nilai comment mo long so excited ti iko apa baru aku baru tinwan support ini mo hakan ka Friday ka first day jo ka shoot ni tintai Cibit melihat dia syukur sebenarnya. Dia syukur. Dik-dik. Kumikuron and kadika first movie jo nga lalong excited mo pan berjalan di big screen. Akan ka film ahor. Kum pipuron. Kay ka pat ka jumpi ba pinsim kum hinman kum parane kum samlane kum ai hakne ka pat. Hakan ka movie ahor nation karun kum samlam jom ja. Oh ba. Kan. Betul. Dia kay ka jikar pat jumpi ya ki perlok ki parajot bahayang sen inong iklim kasi. Kumbaga laong mo kani kadika first kasi movie jo nga mga ye nga katpat ikinong pet iki parlok parjor iki bahayang basem padon siya jingay kumjo banwan pet nang kadika movie jo nga haka kasaw tri October hajar arko haka katwishteng arbiji sanbiji but new biji habiji cinema hall ye ban pelaj por knang banwan support yang amo Haka saudari kinablang habi june kin legum no. Hoy ngandon lang obviously kadika first movie jo nga Kinuan marwene wan lang patlo. ngatry ngan lang bi image jo nga Oh nang buat pidan benda-benda kan buat. em Padahal nang buat mau bentang. Em. Kedawan kamsam kindiat to. To kubesibun ya kapor dengpi. Kinsi kinu berpi ya ka saudari. kasaw tri hoy habiji Tentang cinema hall asli yang ingin kinu berpi. Kubesibun.